Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi pay ben bä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛɛl kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram mi jadid bä bi ca̱ru bi jɛ lath piny gua̱a̱th dan ɛn ci video ci jɛ guic kiɛ ci ruacɛ mɛ ci jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ bä ɛn ɣöö bi channel ɛmɛ bi jɛ support kiɛ bi jɛ nyuɔ̱th ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn kulɛ jek. Ɛ ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi gɔaa. Lɛr ɛn ca lat ca bolisni kiɛ polisni ti cop kɛ 110 ca kɛ lath kä sijin rɛy wec kä South Sudan. Kɛn polisni ti cop kɛ 110 ca kɛ lath kä sijin kɛ cieŋ tin jiäk tin kɔn tin ci kɛn kɛ nyuɔ̱th ji̱ wec tin rɛy wec kä South Sudan. Kɛn bolisni kiɛ polisni ti cop kɛ 110 ɛn tämɛ ka rɛy thijiɛɛn kä South Sudan. Lɛr ɛn ca lat ɛ ɣöö nɛ ci kuäär kiɛ Director General kä National Police mɛ la kuäär polisni diaal rɛy South Sudan ci lat ɛ ɣöö ca bolisni kiɛ polisni ti cop kɛ 110 mi mɔ te personnel kɛnɛ officer rɛydiɛn kiɛ kua̱r kɛn nɛy tin kɔn tin la polisni baaŋ ɛ thil guäth ca kɛ la̱th rɛy yieenä kɛ dueer tin ci kɛn kɛ la̱t rɛy muktamni. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn ɣöö ni ɣöö dee kɛ gua̱a̱r kiɛ mɛn ka̱p piny ɛn tämɛ ca kɛ la̱th rɛy thijiɛɛn. Ka̱p kɛ gua̱a̱r piny rɛy ca̱ri kɛnɛ guukni rɛy wec. Kɛ kui̱ päri mɛn kɛnɛ wutni maktab cɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ yiɛn a ka̱kä thijiɛɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Major General mi cɔali Majak Kuɔl Madiŋ cɛ lat ɛn ɣöö a tuɔɔk kä polisni tëë ci duer la̱tni kɛ ruɔ̱n 2017, a bi kä ruɔ̱n 2022, kɛn polisni tin ciɛ ɣɔn ɛn ɣöö bikɛ gua̱a̱r kiɛ mɛn ka̱p piny kɛ buɔ̱m ca kɛ la̱th rɛy thijiɛɛn kɛn diaal kɛn ëë tin la ji̱ dui̱ri ca kɛ yiɛn. Ci General Kuɔl rɛy wec kä Juba cɛ jɛ lat ben ɣöö tëëkɛ naath ti ka̱n yiɛn kɛ dui̱r ti ci kɛn kɛ la̱t ti ŋot bä lɛt kɛɛl kɛ kumɛ rɛy muktamni kiɛ ti ka̱n kɛp ɛn tämɛ kiɛ nɛy ti ci gua̱a̱r kiɛ mɛn ci kɛn kɛ go̱r ɣöö dee kɛn kɔn ɛ dee kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ kɛn nɛy tɔ̱ ŋotdɛ ka̱n kɛ yiɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱a̱r guänh cɔl cuɔɔl kɛ buɔ̱mdiɛn kiɛ kɛ lua̱ŋdiɛn. Ɛn cikɛ naath kɛn ka̱p piny kɛ jɛ ka̱n kɛ jek. Ɛn täämɛ lɛ nɛy kɛɛl kɛ gender based violence officer kiɛ nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ ɣöö dee raan dee rɛ tëkädi kiɛ gua̱a̱r dee kɛ tëkädi rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba ji̱ dui̱rä diaal rɛy kumɛ kä ce̱tkɛ polisni kiɛ nɛy tin yar kɛ buɔ̱mdiɛn kɛ nyuthdiɛn buɔ̱mdiɛn kɛ mɛn kiɛ kɛ nyär tin kɛn kuɛɛn ɛn ɣöö ba kɛ yiɛn ca rialikä ɛnɔ ɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ci nɔmɔ ci kɛn rialikä. Ɛn muktäp ɛmɔ mɛn yiɛn ji̱ dueeri tin ka̱p kɛ mɛn kɛnɛ gua̱a̱r piny ca rialikä ɛ lo̱o̱ bɛ ji̱ dueeri diaal yiɛn kɛ dueerkiɛn tin ci kɛn kɛ la̱t rɛy bumni tin tekɛ kɛ kiɛ lua̱ŋ tin ca ka̱m kɛ ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee kɛn ɛ use. Kä ba lua̱ŋ ɛmɔ ba jɛ woc kä kɛ gua̱a̱thdan cikɛ ti jiäk ci kɛn kɛ woc kɛ ɣöö cikɛ buɔ̱mdiɛn ci kɛn ɛ ria̱r. Ɛn täämɛ polisni ti cop kɛ 110 ka rɛy thijiɛn kɛ kui̱ dueerä tin ci kɛn kɛ la̱t kɛ ka̱pdiɛn kɛ mɛn kiɛ gua̱a̱r piny dee duɔ̱pni kiɛ rɛy gua̱thni ti cɔl cuɔl rɛy wec kä South Sudan. Mɛn bia ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la ci ji̱ dueer ti ŋuan cikɛ ŋuan nɛy ti lua̱ŋdiɛn lät kɛnɛ kiɛ nyuth kɛn nath kɛ duɔ̱ɔ̱m cia jɛn. Ca kulɛ lar nɛnɛ ca wee ram mi wä lua̱ŋdɛ wä jɛ thöp kɛ duɔ̱ɔ̱m jiääk cɛ kɛ mɛ ca lar ɛ ɣöö ca polisni ti cop kɛ 110 ca kɛ la̱th rɛy thijiɛnä. Ɛ kui̱ ciɛŋni tin jiääk tin ci kɛn kɛ la̱t kɛ ɣöö kɛp kɛn gua̱a̱r piny kiɛ ka̱n kɛ ŋuani kɛn na kɛ kui̱ luäŋä kiɛ kui̱ bum mɛn ca ka̱m kɛ ɛ kumɛ South Sudan. Ca lar nɛmɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ram mi wä mi jiääk wee jɛ la̱t ca muktäp mɔ ca jɛ rialikä kɛ ɣöö ba jɛ kɛp kɛ ba jɛ la̱th rɛy thijiɛn ba jɛ thiec kɛ lua̱ŋ kiɛ kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn in ca yiɛn piny mɛ la yiɛn kɛ ram mi ci rat rɔ̱diɛn ci jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Kɛn ti ti cɔalkɛ kɛ ram mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ rat rɔ̱diɛn kɛ buɔ̱m ɛ kɛ ram mi kɛn jɛ nhɔk. Mi ti rɛydɛ tëë kɛ ɣöö dee raan näk thi̱n, ti rɛydɛ kɛ ɣöö dee raan dee rɛ piɔ̱m thi̱n, kä jɛn ɔ kɛn ciek kiɛ nyal kɛn jɛ nhɔk kä bɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ca nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ go̱r ɣöö ba kɛ yiɛn kä ca nɛy ti 110 ca kɛ yiɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi ruany tin kɔn ti ba nöŋ yɛ kä Nuer Online TV bi ka ji̱ kɛ subscribing du kä jɛn channel ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi ruany diaal tin ba nööŋ kɛ thi̱n bikɛ cua liŋä kɛ mal kä bi go̱r bɛ ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lääri tin kɔn tin pay la̱th rɛc tin ŋot kɛ leth bi kɛn cua bek kä ji̱ kɛ pɛth kä bikɛ tuany kä bikɛ cu liŋ ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ci lɔ tiɛth liŋ kɛ cia rɔy in cia liŋ bia tekɛ mal. Kä ji̱n bä mi tëëkɛ mi dee lar bänɛ bi comment. Kä mi ji̱ ram jɛ di̱t kä guic ji̱ tëëkɛ message bä mi dee kɛ raawat kiɛ dee thop rɛy juam kɛ thoŋ Nuɛri go̱rɛ ji̱n biɛ lar. Bia tekɛ mal. Bye bye.